Suahlannak a tumpi 38. Mei ur thawinak hrang biakṭheng. Bezalel in mei ur thawinak hrangah biakṭheng cu lawithing in a don. A tung le a vang don 5 veve an si. A sanglam cu don 3 a si. A par ih bunmi thingzum cu a kil kil li ah a bun ih biakṭheng thawn an peh aw ṭheh. A zate in dar in a tuam. Cuih biakṭheng hrangih thilri pawl, khengkhur, cahrek, kheng, thil awhnak le beel pawl tla cu dar in a tuah ṭheh. Khuahriak vekin darpheng a tuah ih biakṭheng a sanglam ih hrek a thlengnak dingah a cuih darpheng cu biakṭheng ih zim hnuai ah a ret. Biakṭheng putnak hrangah darkuang pali a tuah ih zawnfung pawl hrolhnak ah a cuih darkuang pawl cu darpheng ih kil li ah a bun. Zawnfung pawl cu lawithing in a tuah ih dar in a tuam. Cule biakṭheng putnak ah a sir pahnih ih a ummi darkuang ahcun zawnfung pawl cu a hrolh. Biakṭheng cu thingpheng in a tuah ih a sung a kauter. Kutkholhnak kheng. Bawipa umnak puanthlam sung lutnak kotka ih hna a ṭuantu nunau pawl ih neihmi dar thlalang pawl ihsin kutkholhnak darkheng le dar tawdam pawl a tuah. Bawipa umnak puanthlam kulhnak a tuah. Puanthlam kulhnak a tuah tikah thlanglam kap kulhnak cu kaih 50 a saumi puanmankhung a phiar ih phiarmi in a tuah. Ṭhuamkulh le a tawdam kulh pawl cu dar in a tuah ih ṭhuamtlang pawl le ṭhuamtlang khihnak kual pawl cu ngun in a tuah. Saklam kap ih kulhnak khal cu kaih 50 a saumi puanzar in a tuah ih puanzar thlainak ṭhuamkulh le a tawdam kulh cu dar in a tuah. Cule ṭhuamtlang le ṭhuamtlang kaihnak kulh pawl cu ngun in a tuah. Nitlaknak lam kulhnak ah kaih 25 a saumi puanzar a hmang ih puanzar thlainak ah ṭhuam 10 le a tawdam 10 a tuah. Ṭhuamtlang le ṭhuamtlang kaihnak kual pawl cu ngun in a tuah. Nisuahnak lamah lutnak kotka a um ih kulhnak puanzar a hmangmi cu kaih 25 thotho a sau. Lutnak kotka ihsin khatlam kap ih puanzar cu kaih 7 le a hrek a kau ih ṭhuam pathum le tawdam pathum an um. Kotka ihsin khatlam kap khal cuvek thotho in a tuah. Cuhrangah a kulhnak kotka ihsin vorhlam le kehlam ah puanzar kaih 7 le a hrek veve a kau ih ṭhuam pathum le tawdam pathum veve a tuah a si. Puanthlam kulhnak hrangih hmangmi puanzar hmuahhmuah cu a phiar ih phiarmi puanmankhung hlir in a tuah. Ṭhuam tawdam pawl cu dar in a tuah ih ṭhuam par ih a ummi ṭhuamtlang kaihnak kulh pawl le ṭhuamtlang pawl le ṭhuamlu tuamnak pawl cu ngun in a tuah. A kulhnak hrangih hmangmi ṭhuam hmuahhmuah cu ngun ih tuammi ṭhuamtlang in a kaih ṭheh. A kulhnak kotka ih puanzar pawl cu cawihcin mawi ih telmi a si ih mepian, sendup le a senmi tuuhmul le puanmankhung a phiar ih phiarmi in a tuah. Cuih puanzar cu a kulhnak hrangih hmangmi puanzar dang vek thotho in kaih 10 a sau ih kaih 2 le hrek a thlaih. Hi puanzar cu dar ih tuammi tawdam pali in bunmi ṭhuam pali ah a thlai. Ṭhuamtlang kaihnak kual, ṭhuamluzim kulhnak le ṭhuamtlang pawl cu ngun in a tuah. Puanthlam hrangah siseh, a kulhnak hrangah siseh, puanzar awihnak kulh hmuahhmuah cu dar in a tuah ṭheh a si. Bawipa ih puanthlam ih hmangmi thilri. Thukam ngannak lungpheng pahnih an retnak puanthlam sungih an hmangmi thilri pawl cu cazi an tuah ih a hnuai lam bangtuk a si. Cuih cazi tuah ding cu Moses in a fial ih puithiam Aaron ih fapa Ithamar kut hnuai ih hnaṭuantu Levi mi pawl in an tuah. Judah miphun Hur ih tupa Bezalel, Uri ih fapa cun Moses hnenih Bawipa ih thupek vekin thil hmuahhmuah cu a tuah ṭheh. Bezalel bawmtu Dan miphun Ahisamak ih fapa Oholiab cu lungkher lam ih zungthiam, pungsan suaithiam le mepian sendup a senmi tuuhmul le puan ṭha mankhung pawl tahthiamtu a si. Hmun thianghlim hrangih a cemmi sui hmuahhmuah Bawipa hnenih an pekmi sui cu biakinn cuai thlainak ih thlaih tikah pawng 2195 a rit. Israel mi pawl in mipum siar caan ih an pekmi ngun hmuahhmuah cu biakinn cuai thlainak ih thlaih tikah pawng 7550 a rit. Himi cu Israel pawl in mipum ih an siarmi mi pakhat in mah ih pek ding zatciar an pekmi komkhawm in biakinn cuai kaihnak ih an kaihmi zat a si. Mipum siar tikah kum 20 le a tlunlam cu an zate in minung 603,550 an si. Ngun an pekmi zaten sung ihsin hmun thiang hrangah siseh, puanzar hrangah siseh, ṭhuam tawdam an tuahmi hmuahhmuah hrangah pawng 7500 an hmang. Pawng 7500 cu tawdam 100 hrang a si ruangah ngun pawng 75 cu tawdam pakhat hrang an hmang a si. A tang laimi ngun pawng 50 thawn ṭhuam hrangih ngunkual, ṭhuam luzim tuamnak le ṭhuamtlang pawl a tuamtu a si. Bawipa hnenin an pekmi dar cu a zate in pawng 5310 a rit. Cuih dar cun puanthlam sungih lutnak kotka tuam pawl ih tawdam pawl, biakṭheng le khuahrik vekih tuahmi darpheng le biakṭheng hrangih thilri hmuahhmuah an tuah. Cuih tlunah puanthlam kulhnak ṭhuam ih tawdam, kotka ṭhuam ih tawdam le puanthlam hrangah siseh, a kulhnak hrangah siseh, pawn awknak kual hmuahhmuah cu hi dar in an tuam a si. Suahlannak a tumpi 38.